cari aso kolak den kini. Biaso ndak pernah maleset mambuek kolak ko aso. Lah samo lo pai jo kehidupan den aso. Ndak iyo teh. Apo nan kurang agak teh? Iyo alah lah lai. Cuek ko bana lah. Main awak samo lah jo anjiang aso. Ni nan magak di kau nah, antah apo nan nyo buek dek badan. Hei! Apo ti? Nan mano kau ambuih, nan mano lai kau minum. Sasek lah awak bagian internasional di kau. Salam, salam, salam. Hah? Salam. Assalamualaikum. Mangapo lo kolak tu nyo sassalamualaikum? Ndak ka padeh lo manjawek teh. Salam cek den. Eh, gaek ko lai. Kolak ko ndak ado daun salam dek itu, cek den salam ambiak en. Oh, daun salam. Jaleh-jaleh lah kau mangecek. Di mano, eh? Lah gaek, ndak tahu jo daun salam. Daun salam kecek awak. Kolak ko lai. Assalamualaikum. Capek lah, ado kuangui kolak den ka kaleh, ah. Wah. Wah, mano kau kah? Nan mano? Eh, iyo. Iko lado namo ko mah. Iyo, lado. Apo? Daun salam. Apo dah nyo ambiak? Ko mingkuang ko mah. Ambiak lah di kau, ah. Eh, ko daun salam ko mah. Kuah, kuah. Oh, tu. Lah gaek, ndak se tahu jo daun salam leh. Eh, iyo. Nanti mato nan salah di kau. Ha, kolak kau buek, Piak. Oh, ndak, iyo, iyo. Jan nak sato lo, mama itu. Beko malatu tangan kau. Babeda lo aso beko kolak kan. Angok bo nago. Kuah kek lah kek dah. Anu usah deh. Bangi lah. Batambah paik iyo kolak ko aso kan. Bangi lah kawak, guys. Awak cuma mangecekkan, eh, isi hati dan jiwa raga ke kan, itu kecek dek, eh. Mati lah kau. Tu dan kecek kan kainyo. Panggil lah kawak, eh. Betu kecek kan, nah. Mati lah di sinan leh. Manyusah je. Dak kato tolong awak dia leh. Manyusah je tu, eh. Sato lo nyo mambuik. Lah babeda lo aso kolak ko beko diangok, eh.